بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، آله وصحبه ومن والاه. Альгьамдулиллагь, бир дагъы керен бизин Аллагьу Таала шу межитде жыйгъанына. Я Аллагь, бизин шу межитде жыйгъанда йимик оьзюню сыйлы женнетлеринде де жыйсын, я Аллагь. Бугюн бир дёрт затны гьакъындан эсгерме сюемен, иншааллагь. Бир алим эсгерген къайда китапларда ихласлыкъны ва Аллагьдан къоркъмакълыкъны аламатларындан. Адам ихлас къачан бола? Ихлас деген зат гьакъ юреги булан гьар бир ишни этегени ва Аллагьдан къоркъмакълыкъны билдиртеген аламатлар бар деп. Шолардан бир дёрт затны эсгерген, шону, иншааллагь, бир эсгерме сюемен. Биринчи затны эсгере алим: адамланы ачыкъдан этилеген ишлери де ва юрегиндеги гьалы да бир йимик болма тарыкъ дей. Адамны ачыкъдан этилеген ишлери де, амаллары да, юрегиндеги иши де, ичиндеги гьалы да бир йимик болма тарыкъ дей. Шулар къыйышмаса, адам мунафикъ бола, лицемер бола. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан деп гьадисин гелтире имам Тирмизини сёзлеринден. Пайхаммар алайгьиссалам айта, Аллагь айта деп: бир заман чыгъажакъ бир тайпа адамлар, халкъ арада яхшы адамлар йимик гёрюнежек деген. Оланы тиллери балдан татли деген, амма юреклери оланы лап да аччы терекни йимикдир деген. Шонча да шолай юреги башгъа, сёзю башгъа. Оьзюм булан ант этемен дей, Аллагь айта дей. Мен олагъа сынавлар бережекмен, лап да сабурлу адам да огъар чыдамайгъан. Магъа бакъгъан якъда олар аллангъанмы, яда олар къоччакъларданмы деп сама ойлашмаймы дей Аллагьу Таала. Ай, Аллагьгъа бакъгъан якъда алдатып, кимни алдатма сюесен сен деген затны айта Аллагьу Таала. Сен гёрюнюшге халкъ арада бир гьалда болуп, юрегингде башгъача гьал болуп, яда сен къоччакъмысан дей, шонча да Аллагь булан эришме сюеген деп эсгере Аллагьу Таала деп, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан деп эсгере. Шу биринчи сыфаты. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан башгъа гьадислерине гёре де, адам этеген ишлерин бир Аллагь учун этмей буса, яда буса адамлагъа гёрюне буса бир Аллагь учун этеген адам йимик болуп, ичи башгъача буса, шу адамны мунафикъ хасиятлардан, шу адам этилинеген затлардан. Биринчи зат шу бизге тергев берме тарыкъ зат. Къыр якъда этилинеген, халкъ арада этилинеген ишибизде, халкъ арада айланагъан кююбюзде ва ичибизни гьалыбызда бизин бир йимик болма тарыкъ. Экинчи затны эсгере, Аллагьны къулу болма тарыкъ гьар заман герти, гьакъ юрекли Аллагьны алдында, оьзюню айтагъан сёзлеринде, этеген ишлеринде ва айланышларында дей Аллагь, бу алим. Ай, сен айтагъан сёзюнгде де, этеген ишингде де Аллагь булан герти бол сен дей. Аллагь булан, гьакъ юрек булан эт этеген затынгны. Гертилик, алимлер айтагъан кюйде, янгыз сёзлер булан тюгюл болагъан дей. Уьч тайпа бола гертилик дей. Сыдкъ деген зат о. Сыддыкъ деп бар чы, гертичи. Шолар уьч тайпа бола дей. Гьалынг гертилик, оьзюнг гьалынг гертисен сен Аллагь булан. Ишлеринг герти ва сёзлеринг герти дей. Ай, шу уьч де зат сеники бирче болма тарыкъ дей. Сени гьалынгда, къайда бусанг да, янгыз бусанг да, адамлар булан бусанг да, этеген ишлеринг, айтагъан сёзлеринг, шоларда сен бар затда Аллагь булан герти болма тарыкъсан дей. Шуфай ал-Асбагьи деген бир адам хабарлай: «Мен Абу Хурайраны янына гелдим», — деген, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны о межитинде олтуруп тура эди деген Абу Хурайра. Биз билебиз, Абу Хурайра Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламдан кёп гьадислер гелтирген адам, башгъа асгьабалардан эсе. Гьатта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, Абу Хурайра оьзю айтагъан къайдада, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам магъа эки хунжурну берди деген, эки илму берди деген. Бирин мен ону адамлагъа билдирдим деген, бирисин билдирсем, мунда кёп уллу питнелер башланажакъ эди деген. Ай, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам Абу Хурайрагъа бир хас затланы башгъалагъа айтмай, шогъар айтгъан затлары болгъан деп эсгере. Шунда да Шуфай ал-Асбагьи деген адам хабарлай: «Мен Абу Хурайраны ягъына гелдим. Абу Хурайра Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам межитинде, Мадинада олтургъан заманда. Гелип бугъар сорадым», — деген. «Гьей Абу Хурайра, Аллагьны арагъа салып тилеймен сагъа», — деген. «Магъа айт, — деген, — Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам сагъа бир хас болгъан зат айтгъан заты бармы?» — деген. «Хас сагъа сёйлеген, дагъы гиши шону билмейген», — деген. «Шолай бир хабарны айтсанг магъа», — деген. О заманда о айтды деген: «Валлагьи, мен сагъа бир хабарны хабарлайым, — деген, — Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламдан эшитген мен шону», — деп айтып, сонг йылады дей, гьынкъгъа тюшюп Абу Хурайра. Шо йыламакълыгъын токътатып болмай деген Абу Хурайра, гьатта эсден тайып йыгъылды деген. Сонг къайтарып туруп, олтуруп деп, Абу Хурайра янгыдан айтды деген: «Мен сагъа бир хабарны айтайым, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан бир гьадисни мен сагъа хабарлайым», — деп айтып, шону къайтарып йылама башлады деген. Гьатта йылай туруп, токътап болмай, эсин тас этди дей. Сонг бирдагъы керен туруп, Абу Хурайра бирдагъы айтма башлады деген: «Мен сагъа айтайым Пайхаммар алайгьиссалам айтгъан гьадисни магъа», — деп, шону эсгерип, къайтарып йылама башлады деген Абу Хурайра. Сонг айтды деген, эсине гелип, гьалын кюйлеген заманда, сонг айтды деген: «Пайхаммар айтды магъа, — деген, — инг де къыямат гюн болгъан заманда уьч тайпа адамны гелтирежек Аллагьу Таала, — деген, — оьзюню алдына. Уьч тайпа адам гележек Аллагьны алдына», — деген. Ай, уьч адам гележек деген. Шо уьч тайпа адам. Бириси, олар булан деген, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан, шо уьч де адам булан Аллагьу Таала женнетни отун ягъажакъ деген. Жагьаннемни отун ягъажакъ деген Аллагьу Таала. Шо адамлар болажакъ биринчи адамлардан жагьаннемни отун шуну булан ташлап ягъагъан. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды деген, гелтирежек деген алим адамны, ай, къариъни, Къуран охуп, илмулар алгъан адамны, гелтирежек деген кёп чомарт адамны, садагъалар этген, гелтирежек деген къазаватда шагьит болгъан адамны деген. Ва Аллагьу Таала соражакъ деген биринчи адамгъа, Къуранны билеген адамгъа: «Мен сагъа бердим ниъматланы, мен сагъа уьйретдим Къуранны, мен берген ниъматлар булан, мен берген затлар булан сен не этдинг?» — деп соражакъ дей Аллагьу Таала огъар. О адам айтажакъ деген: «Я Есим, сен берген затлар булан Къуранны уьйренип, — деген, — мен шону гече де, гюн де охуй эдим, — деген. — Шону булан амал эте эдим, шону башгъалагъа да уьйрете эдим», — деп айтажакъ деген. О заманда Аллагь айтажакъ деген: «Сен ялгъан айтасан», — деп. О заман онда эретургъан малайиклер де шагьатлыкъ этежек деген огъар: «Сен ялгъан айтасан», — деп дей. Аллагь айтажакъ деген о заманда о гишиге: «Сен эте эдинг бу затланы, адамлар айтсын сен къариъ деп айтып, сен Къуранны арив охуп билеген адам, Къуранны бажарагъан адам деп айтсын деп айтып эте эдинг сен буланы», — деп. Сонг буюражакъ деген малайиклеге: «Алып барыгъыз муну, ташлагъыз жагьаннемге», — деп. Алып барып шо гишини жагьаннемге ташлажакъ деген. Сонг Аллагьу Таала соражакъ деген чомарт адамгъа, шо Аллагьны ёлуна акъчасын харжлап тургъан адамгъа, гиччиге де, кёпге де, уллугъа да. Огъар айтажакъ деген: «Мен сагъа берген ниъматлар булан, мен сагъа берген имканлыкълар булан сен не этдинг?» — деп. О заманда о гиши айтажакъ деген: «Я Аллагь, я Есим, сен берген шу мал булан, сен берген имканлыкълар булан, онгайлыкълар булан мен сени ёлунгда акъчаны харжлай эдим. Сен рази болагъан ишлеге азгъа да, уллугъа да, гиччиге де бере эдим мен, харжлай эдим шоланы гече де, гюн де», — деп айтажакъ дей о гиши. О заманда Аллагьу Таала айтажакъ деген: «Сен ялгъан айтасан», — деп. «Сен эте эдинг бу ишлени, сен чомарт адамсан, сен булай абур къазанма сююп, халкъ арада бир абурлу болма сююп эте эдинг буланы. Ялгъан айтасан сен», — деп айтажакъ деген. О заманда шонда эретургъан малайиклер де айтажакъ деген: «Сен ялгъан айтасан», — деп. Шону да Аллагьу Таала буюражакъ деген: «Алып барыгъыз муну да, жагьаннемни отуна ташлагъыз», — деп. Алып барып ону да жагьаннемни отуна ташлажакъ деген. Сонг гележек къазаватда оьлген адам дей, шагьит болуп. Огъар айтажакъ Аллагь деген: «Мен сагъа берген ниъматлар булан не этдинг?» — деп. «Нечик шюкюрлюк этдинг магъа?» — деп. О заманда о адам айтажакъ деген: «Я Аллагь, мен, — деген, — бир чакъырагъан тавушну оьтгермедим, — деген, — сени ёлунгда чакъырагъан, шонда ортакъчы болмай туруп», — дей. «Шолай бары да ерге бара эдим мен, — деген, — бары да ерде ортакъчы бола эдим, гьатта сени ёлунгда къан тёгюп мен жанымны берип шагьит болдум», — деп айтар дей. О заманда Аллагьу Таала айтажакъ деген: «Сен ялгъан айтасан», — деп. Шо заман малайиклер де шагьатлыкъ этип айтажакъ деген: «Сен ялгъан айтасан», — деп. Огъар айтажакъ дей Аллагьу Таала: «Сен эте эдинг шу ишлени барын да, сен къоччап адам, гючлю адам, бир къатты адам деп сени гьакъынгдан айтсын деп айтып эте эдинг сен шуланы барын да», — деп. «Алып барып ташлагъыз муну да жагьаннемни отуна», — деп айтажакъ дей Аллагьу Таала. Шону да алып барып ташлажакъ деген жагьаннемни отуна. Бу сёзлерде биз билебиз, шу уьч де зат Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам эсгерген затлар, лап да Аллагьу Тааланы ёлунда, Аллагьны дининде бек макъталып сёйленген затлар. Къуран охуйгъан адам, биз билебиз, не къайдаллы Аллагь ону даражасын гётере женнетлерде, къыямат гюн. Аллагьны ёлунда садагъа этген адамгъа Аллагьу Таала нечакъы саваплар онгаргъан. Аллагьны ёлунда къазават этген адамгъа нечакъы саваплар онгаргъан Аллагьу Таала. Амма тек булагъа Аллагьу Таала айта: «Барын, уьчюсюн де шуланы жагьаннемни ичине ташлагъыз», — деп ташлатгъан. Ай, мундан биз англайбыз, Аллагьу Таала сюеген ишлени этме бола адам, амма тек юреги башгъача буса ону этеген затда, юрегинг сени башгъа затланы гьызарлай буса, онда ахтара буса, сен шо этген ишлерингден бир пайда да болмажакъ ахыратда оьзюнге. О заманда Шуфай, шу Абу Хурайрагъа гелип сорагъан гиши, бу айта: «Мен барып, — деген, — Муавиягъа ягъына гирдим», — деген. Муавия о заман халиф эди, дей. Муавияны ягъына гирип мен айтдым, деген, бугъар шу хабарны, Абу Хурайра хабарлагъан затны. О Муавия, деген, оьзюню тахында, халиф болуп тахында олтуруп магъа тынглагъан эди, адамлар бар ерде. Мен шо затны айтдым, деген, Абу Хурайра шулай-шулай гьадис хабарлады магъа деген заманда Абу Хурайра жабаргъа тюшюп йылады, дей. Жабарда ятып йылады, деген. Ва айтды, деген, герти айта Аллагь деп. Муавия айта болгъан, герти айта Аллагьу Таала деп, шулай Къуран аятны охуду, деген. من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوف إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون. Ким бу дюньяны зинасын сюе буса, деген, бу дюньяны аривлюгюн, бу дюньяны ниъматларын ким сюе буса, деген, биз шогъар толу кюйде этген ишлери саялы шу дюньяда бережекбиз, деген. وهم فيها لا يبخسون. Олагъа бу дюньяда бир де талайсыз болмажакъ олар. Ай, бу дюньяда бар зат олагъа болажакъ, оьзлер сюеген затлар. أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار. Шолар, деген, ахыратда жагьаннемни оту тюгюл эсе дагъы зат болмажакъ амма олагъа, дей. وحبط ما صنعوا فيها. Зая болажакъ бары да этген ишлери шоланы дюньяда. وباطل ما كانوا يعملون. Ва гетежек оланы, зая болажакъ бары да этген ишлери деп Аллагьу Таала Къуран аятны охуду, дей, Муавия. Ай, мунда айта, ким бу дюньяны сюе буса, бу дюньяны безенивюн сюе буса, бу дюньяны ниъматларын сюе буса, дей, шу дюнья саялы эте буса, шундагъы затны алмакъ учун, ахыратны ишлерин эте буса, шу дюнья саялыгъа, Аллагьу Таала айта, шу дюньяда шо ишлер саялы берип къояжакъбыз биз, дей, барыгъызгъа да. Амма ахыратгъа баргъан заман отдан къайры зат болмажакъ сизге, дей. Шулай затны охуду, дей, Муавия. Бу экинчи зат эди. Уьчюнчю зат, биз тергев берме тарыкъ, этген гюнагь ишге пашман болмай буса адам, дей, ва къайгъырмай буса шогъар, ва этилген яхшы ишлеге шат болмай буса, шо да бир аламатындан сени ихласлыгъынг ёкъ, дей. Умар ибнул Хаттаб бир керен айтгъан, дей, оьзюню асгерине багъып: «Гьей адамлар, кимни этген яхшы ишлери сююндюрте буса оьзюню, — деген, — ва этген гюнагьлар пашман эте буса, билсин шо адам иманы бардыр», — деген шо адам, дей. Сонг, эгер де сен садагъа этген сонг, яда буса эки ракаат намаз къылгъан сонг, яда кёп керенлер Аллагьны эсгергенден сонг, дей, парахатлыкъ, сююнч тапмай бусанг сен шо ишлерде, деген. Ай, сен этеген заманда ибадатланы, сен шонда парахатлыкъ, рагьатлыкъ тапмай бусанг, сен бил, дей, сен таба бусанг шоланы, сен муъминсен, дей. Тапмай бусанг сен, сенде бир къыйын бар сенде, дей. Эгер де сени гюнагьларынг пашман этмей буса, къайгъыртмай буса, бил сен, дей, сенде бир къыйынлыкъ бар, дей, сени иманынгда. Амма сен яхшылыкъ этген заманда шат болуп, пашман болмай, шат бола бусанг, арив рагьатлана бусанг, гюнагь этген заманда гюнагьларынг болса, шогъар къайгъыра бусанг, дей, сен бил, дей, Къуран аятда Аллагьу Таала шулай деп айта: «والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم». Алайлар оьзлер бир гюнагь иш этген заманда яда зулму этген заманда оьзлеге, деген, Аллагьны эсгерип, дей, Аллагьдан гечмекни тилесе гюнагьларындан, кимдир гечип болагъан гюнагьлардан бир Аллагьдан къайры? Ва шо этген гюнагьларына даимчилик этмей буса, деген, шо этеген бир гюнагьында дагъы да кере шонда этип турмай, шону къоя буса, дей Аллагьу Таала. «أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم». Шолайлагъа Аллагьу Тааланы янындан гечив болажакъ, дей. Шолайлагъа Аллагьу Тааланы янындан женнетлер болажакъ, оьзюню тюбюнден оьзенлер агъагъан, шо ниъматларда даим туражакъ шолар, дей. Муна шудур ажрусу ишлер этегенлени, дей Аллагьу Таала. Шулай болажакъ савабы амаллар этегенлени деп эсгере. Шу уьчюнчю зат, адам оьзюню ихласлыгъы барлыгъын билип болагъан аламатындан, яхшы иш этген заманда шат болуп, шогъар сююнюп, сени ишлеринг алгъа бара буса, гюнагь этген заман къыйнала бусанг, шогъар пашман бола бусанг, Умар ибнул Хаттаб айтгъан къайдада, бил сен, дей, сен муъмин адамсандыр, дей. Сенде иман бардыр деп эсгере. Дёртюнчю зат, аламатларындан иманны ва ихласлыкъны, сени бугюнюнг тюнегюнден яхшы болмагъа тарыкъ, дей. Сени бугюнюнг тюнегюнден яхшы болма тарыкъ. Ва сени тангаланг, дей, бугюнден эсе яхшы болмагъа тарыкъ. Эгер сени ибадат ишлерде алгъа бара бусанг, арта бусанг, шо бир аламатыдыр ихласны ва Аллагьдан къоркъмакълыкъны, дей. Сен этеген ишлерде бир алгъа бара бусанг, сени ишлеринг бир арта буса, сен бил, дей, шо сени Аллагьдан къоркъмакълыгъынг, сени шо ихласлыгъынг, таза юреклигингдир, дей. Амма тек адамны тюнегюню тюнегюню бугюнден яхшы болгъан буса, дей. Ай, тюнегюнюнг сени бугюнден яхшы болгъан буса. Ва эгер де бугюнюнг тангаладан яхшы болса сени, дей. Ай, бир гюнюнгден, тангала болагъан гюнден эсе бугюнюнг яхшы буса сени, дей. Сен алгъа бармайсан, дей. Сени терс ишлеринг, дей. Ва сен ибадатларынгда ялгъан, ибадатларынгда сени ялгъан бар, дей. Ва гьакъ юрек булан сени ишлеринг этилинмей, дей, олай болгъан заманда, дей. Сени гюнюнг бир гьалда буса, не де, я дагъы бузукъ, дагъы да бузукъ болуп терс бара буса. Биз герти болма тарыкъбыз Аллагь булан, дей, алим айта. Бир алим айтгъан: Аллагьдан къоркъмакъ бола, къачан сен янгыз олтургъан заманда да, янгыз олтургъансан, дей, тек сен гьис этесен Аллагьны гёрюп турагъанын сени, дей. Сен янгыз олтургъан заманда да, уьйде бир ерде янгыз заманынгда да сен гьис этемисен, сен бир юрегингде бармыса бир гьал, Аллагьу Таала сени гёрюп тура деген шолай, шо заман сен Аллагьдан къоркъгъанлардан болажакъсан, дей. Башгъа алим айтгъан, дей: Аллагьдан къоркъмакъ, къачан сен оьзюнгню гёрсенг жагьаннемни отунда яллайгъанда йимик. Яда буса сен бар да затны тас этгенсен, дей, шону йимик гёр, тас этген адам йимик гёресен, гьатта ла илагьа иллаллагь деген сёзню айтып болмайгъанда йимик гёрсенг, дей, шогъар да айтма заманынг ёкъ йимик гёрсенг оьзюнгню, шо заман сен Аллагьдан къоркъгъанлардан болажакъсан, дей. Бу англата бизге адам оьзюню, оьзю булангъы гьалы, янгыз къалгъан заманда адам Аллагьны гёрюп турагъанда йимик оьзюню салса гьалын. Яда буса Аллагь гёре деп, сен гёрмейгенни билесен Аллагьны оьзюнг бу дюньяда. Но, амма тек Аллагь сени гёре деп айтып, шо гьалда турса адам, шо заманда адам Аллагьдан къоркъгъанлардан болажакъ, дей. Ибну Умар бир керен айтгъан: «Валлагьи, мен сюер эдим мени бир гиччи амалым къабул болгъанны», — деп. «Бир гиччи амалым къабул болгъанны сюежек эдим мен», — деп айтгъан, дей. Огъар сорагъан заманда: «Негер олай айтасан сен, я Ибну Умар?» — деген заманда, я Абдуллагь, о жавап берген деген: «Неге тюгюл Аллагь айта чы, — деген, — إنما يتقبل الله من المتقين», — деп. «Инг де Аллагьу Таала биргинеге бир муттакъилерден къабул этемен», — деп айтгъан, дей. Ай, дагъы гишиден къабул этмеймен, шолардан къабул этемен деп айтгъанда йимик, Аллагьу Таала шолай гесип айтгъан чы деген. Шолай къоркъаман деген. Мени бир аз затым къабул болса да мен сюежек эдим, дей болгъан Ибну Умар. О заман айтгъан огъар: «Сен къоркъамысан, яхшы ишлер эте туруп да сен нечик къоркъасан олай?» — деген заманда, о Ибну Умар айтгъан: «Мен яхшы ишлерден къоркъмайман, — деген. — Яхшы ишлени этмекликден, о затдан къоркъмайман мен, — деген. — Мен къоркъаман, мен яхшы амаллар этгенден сонг, — деген, — Аллагьны алдына баргъан заманда магъа Аллагь айтса, — деген, — мени оьрлюгюм булан ант этемен, мен къабул этмеймен сенден», — деп айтып, дей. Ай, шо бары да этген ишлерим, мен этмекликден мен къоркъмайман, деген, этип, мен Аллагьны алдына баргъан заман магъа Аллагьу Таала айтып къойса, деген, мен къабул этмеймен сен этген бу затларынг барына деп айтып къойса, мен не болажакъ ишлерим деп айтгъан, дей. Шолай къоркъа болгъан, дей, Ибну Умар. Шу дёрт затны бизге алим сыфатлай. Шулар аламатлары адамны ихласлыгъына, адам Аллагьдан къоркъмакълыгъына. Шулардан Аллагь бизге кёмек этсин, я Аллагь, биз оьзюбюзде де болдурмагъа. Бизин ачыкъ ишлерибизде, ичибизде, юрегибиздеги гьалда бир йимик болмагъа. Янгыз уьйде къалгъан заманда да ва халкъ арагъа чыкъгъан заманда да бир гьалда болмагъа. Неге тюгюл эсе де биз башгъача болсакъ, янгыз къалгъан заманда, башгъача болсакъ, гьалыбыз адамланы арасына гирген заманда, бизин онча шайлы болмажакъ ишлерибиз. Мунафикълени хасиятларындан болажакъ. О саялгъа къаст этейик шулай, гьар бир зат эшитген заманда Къуран аятланы, гьадислени оьзюбюзню яшавубузда къоллап, гьалларыбызны алышдырмагъа, бугюнюбюзден эсе тангалабыз яхшы болагъангъа яда. Тюнегюнюбюзден бугюнню яхшы этме тарыкъбыз, тангалабызны яхшы этме тарыкъбыз дагъы да бугюнюбюзден эсе. Аллагьу Таала кёмек этсин барыбызгъа да Аллагьны буйрукъларын юрютюп, Аллагь гьарам этген затлардан тайып, Аллагь рагьмусун къазанмагъа. جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم.